Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan lillah wa musalliyan li Rasulillah, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wabti'adah. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para kiai, para ustad, guru-guru ngajhi sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget abdhina hormati tor ta'dhimi. Utamaèpon sadhâjâ guru-guru kaulâ ajunan sadhâjâ, para imam, para khatib Masjid Khairul Jannah. Lerres? Sareng sadhâjâ pangurus takmirèpon, sè dâ' ka asma-asma agung ajunan abdhina ta' bisa mator sèttong per sèttongnga, namong sedikit pon ta' ngorangna rasa hormat bân ta'dhim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Samoghâ'â Allah senantiasa memberikan keberkahan umur. Amin. Kasehatan sè samporna, èparèngna istiqomah, abimbing kaulâ ajunan sadhâjâ è dâlem jhâlân sè èkaridhai ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, baik sipil maupun TNI Polri, utamanya yang telah hadir di tengah-tengah kita, wakil kita, Bapak Agus Haryanto, sebagai anggota DPRD Kabupaten Sumenep, Bapak Camat Kalianget, Bapak Hakiki Maulana, jhughânan orèng seppona masyarakat Karanganyar, èngghi ka'dinto Bapak Kapala Dhisa, yakni Bapak Haji Suharto Hadi, S.H., sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati, jhughânan kita doakan samoghâ'â pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ jhughânan senantiasa dalam lindungan Allah. Ma' ta' patè amin, guys. Èbâlina polè, kita doakan samoghâ'â pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ dalam lindungan Allah, diberikan kekuatan, pertolongan, kemampuan è dâlem mengemban amanah bisa ajhâlânnaghi roda pemerintahan kalabân saè tor samporna. Saèngghâ Allah jadikan Dhisa Karanganyar dhâddhi dhisa sè aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah dan bencana, sè langsung bân sè ta' langsung, musibah dhunnya langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Parlo kaulâ ajunan sebagai rakyat yang baik untuk tidak henti-hentinya mendoakan para pemimpin-pemimpin kaulâ ajunan, karena manabi kondisi ka'dinto, kabâdâ'ân ka'dinto ta' aman, maka sadhâjâ kegiatan keagamaan bân kemasyarakatan tidak akan pernah berjalan kalabân lancar. Èngghi napa èngghi? Mon kabâdâ'ân ta' aman, makè sè amolodhâ, burung napa ta' burung? Makè sè abhâjângnga ka masjid ta' dhâddhi, mon kabâdâ'ân ta'. Moghâ-moghâ Madhurâ terrosa aman, Indonesia terrosa aman, kalabân barokana Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Dzikra Maulidir Rasul yang diprakarsai oleh segenap pengurus takmir Masjid Khairul Jannah, jhughânan ca-kanca, teman-teman remaja Masjid Khairul Jannah sè èdukung kalabân sadhâjâ pihak sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah, ta' sakonè' angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta demi terselenggaranya agenda taonan ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâ jerih paya pangorbhânan ajunan sekecil apapun ècatet dening Allah sebagai tambâna amal ibadah, amal saleh sè èkatarèma mongghu ajunanèpon Allah, tor ècatet sebagai wujud rasa cinta bân mahabbah dâ' ka Rasulullah. Jhughânan ècatet sebagai wujud pangabdiyan li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin. Saèngghâ sadhâjâ tetesan keringat jerih paya pangorbhânan ajunan sadhâjâ ngaollèya bhâbhâlessân sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sè sossa èghântè'na kalabân kajembhârân, sè songkan èpabârâssa panyakèddhâ, tor èparèngna kasabbhârân, sè serret usahana èpalancara, èpamora'a rajhekkèna bân barokah, sè aghâdhuwân urusan ta' ghellem marè èpamangghiyâ jhâlân kalowar. Otang ta' ghellem lonas èpalonasa. Mon ta' ghellem lonas sè andi' otang moghâ èpaloppa'a. Bu, nèka du'a ngala' karapa dhibi' nèka. Sadhâjâ èparèngna taka hajat. Hajat dhunnya, hajat akhèrat. Amin, Allahumma. Sè ta' mangghi jhudhu, moghâ-moghâ dhuli mangghi jhudhu. Mon sè towa jhâ' ta' santa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ajunan hadirin, bapak-bapak kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ jamaah Masjid Khairul Jannah, sareng sadhâjâ masyarakat Karanganyar dan sekitarnya sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah, tantona bânnè namong molja è alam dhunnya, sadhâjâ èpamoljâ'â paghi' neng è alam akhèrat. Amin. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân talaffuz bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Tanpa ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka sadhâjâna para ghuru, para ulama, para seppo, para toko è ka'dinto. Karna katerbatasan kondisi abdhina, jhughânan katerbatasan pangaonèngan abdhina. Maka izinkan è dhâlem kasempatan malem mangkèn ka'dinto abdhina tor-mator langsung dâ' ka poin saos. Satuju èngghi? Alhamdulillah, berarti padâ kabhuruna panèka. Para rabu aropa'aghi sèttong paparèng nè'mat sè sanget rajâ. Kaulâ ajunan malem mangkèn èkasokanè sareng Ghustè Allah bisa along-polong neng è majlis ka'dinto dalam rangka meneguhkan kembali kecintaan kaulâ ajunan dâ' ka Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna tadâ' jhâlân kamoljâ'ân bân kajhâjâ'ân bagi kaulâ ajunan sebagai ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad, kecuali lèbât cinta dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ècarèta'aghi dhimèn para rabu, bâdâ sahabat nyamana Anas ibni Malik. Ka'dinto ngambâ' Kanjeng Nabi. È bâktona Kanjeng Nabi toron dâri Masjid Nabawi, èambâ' bi' sahabat ka'dinto. Sahabat ka'dinto termasuk orèng A'rabi. Onèng orèng A'rabi, Pak? Orèng A'rabi ka'dinto orang Arab yang tinggal di pelosok-pelosok negeri Arab. Orang pedalaman sè abâk terbelakang è dâlem masalah pendidikan. Dhâddhi, Kanjeng Nabi èambâ' bi' orèng A'rabi ka'dinto. Ka'dinto para rabu, Kanjeng Nabi adâ' ombâ' tadâ' angèn, sè sahabat A'rabi ka'dinto langsung mator ka Kanjeng Nabi, "Matas sa'ah, ya Rasul, matas sa'ah, bilâ kiamat, ya Rasul?" Pertanyaanna ta' gung-tanggung, bânnè atanya fardhuna wudu, bânnè atanya rukun Islam, langsung atanya, "Bilâ kiamat?" Nèka kiamat nèka la para', mara rabu. Karna kaulâ ajunan ka'dinto odi' neng è zaman ampon akhèr. Terro onènga tandhâna kiamat panjhennengngan. Lahèrra Kanjeng Nabi nèka tandhâna kiamat. Oi, lahèrra Kanjeng Nabi Muhammad nèka tandhâna kiamat la, karna marèna Kanjeng Nabi nèka tadâ' nabi polè. Dhâri lahèrra Kanjeng Nabi ka samangkèn ampon 1400 taon. Dhâddhi la ra'-para' panèka mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Mon tandhâ-tandhâ besarnya nanti Dajjal bakal keluar. Lah nèka para rabu, ketika Dajjal nèka keluar, tadâ' tempat sè ta' èpaso'è neng kottha neng è dhunnya panèka sadhâjâ akan dimasuki, kecuali bâdâ dua kota yang tidak akan pernah bisa dimasuki oleh Dajjal karena dijaga bi' Ghustè Allah kalabân makonan para malaèkat. Kottha napa nèka? Makkah dan Madinah. Cuman bâdâ ulama seppo neng Makkah sè adhâbu, "Bânnè ghun Mekkah bân Madinah ghu'-lagghu' sè ta' bhâkal èpaso'è Dajjal rèya. Bâdâ tello' polè, Mekkah, Madinah, Madhurâ." Sè santrè ka'dinto mator, "Ma' pas Madhurâ maso', è ka'dimma hadis è ka'dinto?" Adâ' dâ' hadis jârèya. Kèng insyaallah engko' yakin Madhurâ ta' bhâkal èpaso'è Dajjal. Ma' saka'dinto, karna ghu'-lagghu' dhing la Dajjal rèya kalowar, Madhurâ rèya la tasellem. Èkowa. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Pon. Sahabat ka'dinto mator ka Kanjeng Nabi, "Matas sa'ah?" Kanjeng Nabi sem-mèsem, "Bilâ kiamat, ya Rasul?" Kanjeng Nabi ta' ajâwâb, bâli atanya Kanjeng Nabi, "Bima a'dadta laha?" Apa bâ'na ma' nya'-tanya'an kiamat? Kèng la cè' siapa bâ'na ngadhebbhin kiamat, ma' pas bâ'na atanya kiamat? Ajâwâb sahabat ka'dinto, "Ma a'dadtu laha bi katsratis shalah, wala siyamin, wala sadaqatin, wala amalin salih, wala ghairi dzalik." Bhunten, ya Rasul, abdhina atanya kiamat ka'dinto bânnè kèng abdhina andi' modal bânnya', andi' modal ghânjhârânna solat sonnat sè bânnya', powasa sonnat sè bânnya', sadâka sè bânnya', bhunten. Terros, "Walakinni," nèka jâwâbna sè membuat Kanjeng Nabi bhunga. Kajâwâbna sahabat panèka, "Abdhina ta' andi' modal ghânjhârânna solat sonnat sè bânnya', abdhina ta' andi' modal ghânjhârânna powasa sè bânnya', abdhina ta' andi' modal ghânjhârânna sadâka sè bânnya', walakinni uhibbullaha wa rasulah." Abdhina ghun andi' modal rasa cinta neng è dâlem atè, dâ' ka Allah bân dâ' ka utusna Allah. Mendengar jawaban ini, Baginda Rasul bangga, bhunga, pas adhâbu, "Anta ma'a man ahbabta." Iyâ, bâ'na bhâkal èpapolong bân sè èkasennengngè bâ'na. Amin. Moga-moga long-polongnga kaulâ ajunan malem mangkèn kalabân dhâsar karna cinta ka Kanjeng Nabi bisa menghantarkan kaulâ ajunan paghi' sakaluarga sana' potowan apolong bi' Kanjeng Nabi Muhammad è sowarghâna Allah. Amin. Amin, Allahumma. Maka kaulâ ajunan para rabu, jangan pernah mencintai selain Nabi Muhammad ka'dinto sampè' tè-matèyan. Cintailah Nabi Muhammad, bahkan èpakon lebbi mencintai Nabi Muhammad katèmbhâng rèng seppo duwâ'. Apa-napa ma' saka'dinto? Karna ghu'-lagghu' ketika neng è ara-ara mahsyar, sadhâjâ manossa èpakompol molaè dhâri Nabi Adam sampè' manossa terakhir akan dikumpulkan neng ara-ara mahsyar, yang mana pada kondisi saat itu langngè' sacengkang neng è attas cèthak. Bhumè panas aghâ' tèma para rabu, ta' sakonè' manossa è bâktona panèka sè pellona, bâdâ sè ghân kèkèlla, bâdâ sè ghân to'otta, bâdâ sè ghân bujellâ, ta' sakonè' sè tenggelam kalabân pellona dhibi'. Pada saat itu sadhâjâ manossa posang, tadâ' sè ta' posang. Ka'dinto ècarèta'aghi bâdâ duwâ' orèng soleh berka' ka bârâ' ka tèmor nyarè partolongan, berka' ka Nabbhi Adam, mator ka Nabbhi Adam, "Nabbhi Adam, panjhennengngan rèng seppona dhân kaulâ, panjhennengngan Abul Basyar, ngèrèng kadhi ponapa kabâdâ'ân dhân kaulâ?" Padhâbuna Nabbhi Adam, "Engko' ta' mèkkèrè bâ'ân, nafsi, nafsi," can Nabbhi Adam. "Engko' ta' mèkkèrè bâ'ân, ko' padâ andi' sala lambâ' ka Pangèran è bâktona è sowarghâ. Engko' bi' Pangèran ta' èbâghi ngakan buwâ khaldi. Engko' rèya bhentang binè, arèya malanggar, bahkan ko' ta' èbâghi ma'-semma', tapè engko' sampè' ngakan. Engko' la ta' empan mèkkèrè tang dhusa dhibi'." Berka' ka Nabbhi Nuh, berka' terros ka nabbhi-nabbhi sè laèn, tadâ', padâ sadhâjâ adhâbu, "Nafsi, nafsi," ella bi' dhibi' sèbâng, kacuali sèttong. Panèka sè ta' adhâbu, "Nafsi, nafsi." Èsarè ternyata Nabbhi Muhammad parappa'na sojud, ta' èangka' sèrana. "Sal tu'ta," dhâbuna Allah, "mara, apa sè èpènta'a bâ'ân Muhammad, bi' engko' èberri'â." Ta' jâgâ Nabbhi Muhammad. "Sal tu'ta," ta' jâgâ Nabbhi Muhammad. Dâ' remma sè terakhir, ta' ghellem jâgâ pas adhâbu Ghustè Allah, "Isfa' tusyaffa'." Ella mara jâgâ, syafa'atèn sapa sè èsafa'na bâ'ân. Panèka para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah nèka namong Nabbhi kaulâ ajunan sè bisa nolong. Ghu'-lagghu' neng ara-ara mahsyar, eppa' kaloppaè ka ana', ana' kaloppaè ka eppa', lakè ta' enga' ka binè, binè la ta' enga' ka lakè. Pada saat itulah, pada saat itulah hanya Nabi Muhammad yang akan menjadi penolong kaulâ ajunan. Maka tanamkan kecintaan di dalam atè kaulâ ajunan dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad di atas segala-galanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Berarti bâdâna perayaan Maulid ka'dinto bukan dalam rangka mèkkèr nasibbhâ Kanjeng Nabi, tapè ka'dinto dalam rangka mèkkèr nasibbhâ kaulâ ajunan. Bânnè namong nasib neng è alam dhunnya, tapè nasib kaulâ ajunan paghi' neng è alam akhè. Orèng sè asambhung ka Kanjeng Nabi, pastè odi'na bi' Allah Ta'ala neng è dhunnya èpamolja, neng è akhèrat bhâkal èpamolja. Kita lihat dalam sejarah, Sayyidina Abu Bakar ka'dinto sebelum asambhung ka Kanjeng Nabi, beliau hanya pengusaha biasa. Tapi ketika beliau ka'dinto asambhung atèna ka Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar kemudian menjadi Khulafaur Rasyidin. Dhâddhi khalifah sè molja. Sayyidina Umar sabellunna acampo bi' Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar ka'dinto hanya jagoan biasa. Ketika acampo bi' Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar menjadi Khalifah Al-Faruq. Sadhâjâ sè asambhung ka Kanjeng Nabi bhâkal èpamolja bi' Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan malem mangkèn ka'dinto dhâddhi sambhungan sè kowat dâ' Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng-orèng molja dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu, bahkan dhâbuna ulama, ka'dinto dhâbuna Sayyidina Umar neng è dâlem kètab An-Ni'matul Kubra 'alal 'Alam fi Maulidi Sayyidi Waladi Adam. Sayyidina Umar adhâbu, "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam," sapa-sapa orèng sè ngagungngaghi, merayakan kalahèranna Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad, maka orèng jârèya tamaso' orèng sè dhi'-ngodhi'in dâ' ka Islam. Berarti malem mangkèn ka'dinto kaulâ ajunan bânnè namong mèkkèr nasibbhâ abâ', tapè mèkkèr nasibbhâ Islam. Allahumma shalli ala Muhammad. "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam," dhâbuna Sayyidina Umar. Sapa-sapa orèng sè merayakan kalahèranna Kanjeng Nabi, orèng jârèya tamaso' orèng sè dhi'-ngodhi'in dâ' ka Islam. Parlo èkaonèngè, para rabu, Islam neng Indonesia, Islam neng è Madhurâ, Islam neng è Sumenep, ka'dinto tadâ' jaminan bâdâ è dâlem Al-Qur'an, tadâ' jaminan neng è dâlem hadis. Artèna mangkèn rèng Karanganyar mayoritas orèng Islam. Tapè 20 taon, 30 taon, 50 taon sè bhâkal dâteng, kongang neng è Karanganyar tadâ' Islam. Bânnè kèng ko'-nako' panèka. Karna lakar tadâ' jaminan, parèksanè ka para kèyaè, para ustad, bâdâ ayat yang menyatakan bahwa rèng Karanganyar sampè' kiamat pagghun dhâddhi rèng Islam? Bâdâ hadis yang menyatakan rèng Karanganyar sampè' kiamat pagghun dhâddhi rèng Islam? Manabi sobung jaminan dâri Al-Qur'an, sobung jaminan dâri hadis, ka'dinto berarti tidak menutup kemungkinan di masa-masa yang akan datang, rèng Karanganyar tadâ' Islam. Mandhâr salamet. Kaca kebbhâng ampon bânnya'. Torè sakejjhâ' lèng-ngalèlèng ka daerah Eropa, malè ta' malolo abâk-kobâk neng marèngan. Neng Eropa nèka bâdâ sèttong naghârâ nyamana Andalusia. Onèng Andalusia, Pak? Wah, ka bârâ' Saronggi. Ka bârâ' Andalusia nèka para rabu Islam pernah jaya ta' gung-tanggung. Nèka korang lebbi 600 taon, enam abad. NU ghu nèng saabad lagi neng Indonesia. Kènto enam abad, 600 tahun Islam jaya neng Andalusia. Bahkan lahir ulama-ulama besar, lahir ilmuwan-ilmuwan kelas dunia. Termasuk sè ngarang kètab Alfiyah Ibni Malik, banyak lagi ilmuwan-ilmuwan kelas dunia kènto lahir dari Andalusia. Tapè ponapa sè terjadi? Setelah beberapa waktu berjalan, samponna 600 taon ka'dinto, ternyata Andalusia berubah. Sè asalla mayoritas orèng Islam pas aobâ dhâddhi naghârâ sè mayoritas non-muslim. Bahkan bâdâ sèttong masjid yang dibangun sangat megah neng Kordoba panèka aobâ dhâddhi gereja. Kènto neng Eropa, pas aobâ nyamana Andalusia nèka pas aobâ, pas dhâddhi naghârâ Spanyol. Nah, onèng Spanyol? Oh, mon Spanyol tao rè, pendukung Real Madrid berarti nèka. Kènto para rabu, ketika ampon berubah, lah, mangkèn sudah tidak lagi melahirkan ulama-ulama besar, mangkèn ampon tidak lagi melahirkan ilmuwan-ilmuwan Islam kelas dunia, mangkèn hanya melahirkan pembalap-pembalap internasional dan pemain-pemain sepak bola kelas internasional. Nèka para rabu. Aobâ. Mon Eropa terlalu jauh, sè palèng semma' bi' Indonesia nèka bâdâ sèttong naghârâ nyamana Filipina. Nèka ta' jauh beda dengan Madhurâ. Nèka naghârâ Filipina nèka asalla padâ bân Madhurâ, mayoritas orèng Islam. Tapè harus berubah 180 derajat. Orèng Islam neng è ka'dissa' kemudian disingkirkan, lari ke pulau-pulau kecil karena ampon ècap teroris, dan itu pun rencananya akan dibumihanguskan di Amerika. Lain lagi negara Timur Tengah yang kita bisa menyaksikan sendiri bagaimana Irak hancur, Syria sampai mangkèn ghi' ta' marè, Palestina, Israel ghi' ta' ghellem marè, mangkèn semakin memanas melebar ke Libanon. Bân panèka corak-corakan akan mengarah ke perang dunia ketiga, mandhâr salameddhâ. Mandhâr salameddhâ. Kalau perang dunia ketiga ini pecah, kita harus bertahan sampai 2030 panèka. Kobâtèr panèka para rabu, kita akan kehabisan pangan. Swasembada pangan kita akan habis. Mon nuklir nèka meledak, mangkèn bagian orèng-orèng kaya sedunia nèka, para orèng-orèng kaya, para milioner, itu mungkin sudah ampon aghâbây bunker-bunker kaangghuy menyelamatkan diri dari radiasi nuklir yang akan diledakkan ka'dinto. Lho, ka'dinto mon nuklir meledak, internet akan mati mendadak. Sadhâjâ transaksi perbankan ekonomi akan mati total. Nèng è ka'dinto posang dhâggi' sadhâjâna. Mandhâr padâ salamet. Tèghâl torè jhâ' pèkkèr panèka. Kèng karo panèka kaulâ ajunan la yap-siyap bhâi. Mangkèn arahnya ka'dinto polana corak-corak la dâ' ka'issa' pon. Imma 2026, imma 2027. Ka'dinto masa-masa krisis, masa-masa krisis. Bahkan Prabowo ghulâ nyongngo' neng è TikTok nèka sudah menyatakan nèka, panèka. Mandhâr padâ salamet. Dhâddhi, kaulâ ajunan sambi yap-siyap bhâi, sambi ngobu dâmar talpè', karo tako' listrik matè. Èngghi. Andi' somor, somor kalian sambi openin. Tako' listrik matè, mon listrik matè, sanyo padâ ta' odi'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon nuklir nèka meledak, nèka radiasinya nèka akan melebar. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Mon Allah Ta'ala ka'dinto Maha Kobâsa, walaupun ca'na manossa ta' salamet, panèka para rabu, mon Allah ngasokanin, pagghun. Oh, nèka para rabu. Ya, carana torè pasemma', taqarruban ilallah, mandhâr padâ salamet. Amin. Pon. Indonesia dâ' remma. Lah, Indonesia para rabu nèka belum masih. Tapi indikasi, tandhâ-tandhâ ke arah perubahan ka'dinto ampon mulai bâdâ. 20 tahun yang lalu umat Islam di Indonesia nèka 90% bahkan lebih. Samangkèn umat Islam di Indonesia bârâmpa? Ampon karè 83%. Korang napa tamba? Pakajâ, korang napa tamba? Berarti Tidak menutup kemungkinan ka'dinto tamba taon, tamba taon, tamba taon terus akan berkurang. Karena parlo èkaonèngè para rabu, orèng-orèng kafir panèka, orang-orang non-muslim, orèng-orèng Nasrani bân orèng Yahudi, ka'dinto tidak akan pernah tinggal diam. Mereka merres otek 24 jam, merres otek nyarè cara dâ' remma rèng Islam sè kalowar dâri Islam. Sementara kita sebagai umat Islam, apakah pernah kita berpikir merres otek nyarè cara dâ' remma rèng kafir sè maso' Islam? Rèng Karanganyar, bâ' pernah mèkkèr nyarè cara dâ' remma rèng kafir sè maso' Islam? Bâ' pernah? Ta' pernah. Sementara rèng kafir rebbhuwân arè sè èobek mèkkèr nyarè cara dâ' remma rèng Islam sè kalowar dâri Islam. Ding rèng Islam nang-tennang. Nèka kala sapoin, èngghi napa èngghi? Ding rèng kafir nyarè cara dâ' remma rèng Islam sè kalowar, rèng Islam nang-tennang para rabu. Èngghi, ghun sè pèkkèr dâ' remma lagghu' kreditan, du malem arisan. Ta' pernah mèkkèr dâ' remma cara orèng kafir sè maso' Islam. Minimal kaulâ ajunan, sala abâ' la ta' nyarè cara dâ' remma rèng kafir sè maso' Islam, torè kita berpikir dâ' remma kita mempertahankan Islam yang sudah ada nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan mereka nèka andi' strategi. Mereka juga nyarè informasi, cèpon, untuk menghancurkan Islam di Indonesia nèka para rabu, Madhurâ nèka dhâddhi target. Madhurâ nèka dhâddhi target. Adâ' remma. Mon bisa maancor Madhurâ, insyaallah Jhâbâ ancor. Mon Jhâbâ ancor, dâri Sabang sèmpa' Merauke bisa èkennèng. Dhâddhi, Madhurâ nèka dhâddhi target utama. Karena Madhurâ nèka terkenal mon untuk urusan agama, fanatisme ka agama bân ka ulama masih sangat kuat. Èngghi napa èngghi? Sampè' bi' rèng kafir rèng Madhurâ nèka, Pak, èpadâ'aghi bân ketthang neng è attas kajuwân. Onèng ketthang, Bu? Ngothak èngghi. Padâ bân ketthang neng è attas kajuwân, ngothak neng è attas kajuwân, dâ' remma ngothak è attas kajuwân panèka. Nèka padâ bân rèng Madhurâ. Artèna, ngothak è attas kajuwân ka'dinto mon èghunjhep, ta' bisa. Sajân sekken neggu'. Rèng Madhurâ ta' bisa èserrang rang-terrangan panèka kaangghuy èajhâk kalowar dâri Islam, pamellerrèn rèng Madhurâna, pamorsalèn rèng Madhurâna, ta' bisa mon èajhâk rang-terrangan, èajhâk kalowar dâri Islam. La paentar neng ka orèng Karanganyar sè palèng meller, paajhâk, "Nom, apa, Cong? Torè, Nom, sampèyan noro' ghulâ. Sampèyan terro mobil napa torè mèlè ka dealer, napa sè èkasokanè. Saradhâ, Cong, kor sampèyan kalowar dâri Islam." Mon ta' pas ngoca' sè meller, "Adhu, Cong, mon sasèttong jhâ' li-ghuli, Cong. Saporana, mon polana engko' abit ta' nèngghâ' kadhâ-kodhâ ka masjid, mon polana engko' abit ta' abhâjâng, kèng mon urusan agama, jhâ' li-ghuli, Cong." Nèka rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi tingkat fanatisme ka agama nèka mon rèng Madhurâ nèka kowat para rabu. Lah, akhèrra karna ètemmo jhâ' karakter rèng Madhurâ nèka èpadâ'aghi bân ketthang è attas kajuwân, maka bi' rèng kafir ketthang sè è attas kajuwân nèka bânnè èghunjhek. Adâ' remma? Èkeppaè. Èkeppaè, èberri' angèn seppoy-seppoy, dibuat terlena. Akhèrra ècapo' angèn ser-kalesseran ngèddhâ, ding la ngèddhâ, ta' osa ghunjhek, ghâgghâr dhibi' tebbhughân. Carana, mereka ngèrèm listrik, mereka ngèrèm televisi, mereka ngèrèm VCD, mereka ngèrèm HP, mereka ngèrèm internet, laèn narkobana lagi. Kita tidak boleh munafik bahwa memang di balik perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi ka'dinto la karena banyak manfaatnya, tapi kita harus jujur, di balik ka'dinto jhughânan ta' sakonè' mudharatta. Èngghi napa èngghi? Èngghi. TV maso' mon lambâ' è dhisa panèka palèng sè andi' TV ghun sèttong. Kalèbunna. Mangkèn samponna TV maso' ka ma-roma, kadhâng mon sè soghi setiap kamar bâdâ TV-na. Lambâ' ghi' sabellum TV maso' ka pong-kampong para rabu, dât-ngodâdhân po-seppona panèka ghi' pernah lebur ngènep è masjid. Tapè mangkèn sudah terlalu banyak hiburan di rumah kita. Mangkèn na'-kana' dât-ngodâdhân la ta' patè pernah neng masjid. Bâ' bâdâ sè ghi' pernah ngènep è masjid? Karè sapa? Karè sakonè'. Sè pas nep-ngènep è masjid. Mon bâgi bâdâ, kaènto sokkorèn. Kaènto harus dipertahankan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon yadin compo' la tadâ' sakalè, cè' ghemmet ambu. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Dibuat lemah iman kita, èpajhâu dâri simbol-simbol keagamaan. Ta' langsung èpakalowar dâri Islam, tapè èpajhâu dâri simbol-simbol agama. Mon panèka nas è dâlem Al-Qur'an, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Mereka orèng-orèng Nasrani bân orèng-orèng Yahudi, mereka tidak akan pernah rela ketika Islam, orèng Islam nèka besar, mereka akan masuk dari semua sektor para rabu. Mèlana, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè parlo kita jadikan bahan renungan bân pamèkkèran panèka, apa-napa Andalusia ma' bisa aobâ, Filipina ma' bisa aobâ. Lah, nèka sè parlo ètanya'aghi, èngghi napa èngghi? Cèpon sala sèttong pangamat adhâbu, "Akanapa Spanyol, napa Andalusia kok bisa berubah jadi Spanyol, Filipina kok bisa berubah?" Karena è ka'dissa', maaf, sobung pondhuk-pondhuk pesantren, tadâ' madrasah-madrasah sè istiqomah mengajarkan pendidikan Islam, bân tadâ' peringatan hari-hari besar Islam yang semarak digelar seperti di Indonesia karena èangghep bid'ah. Madrasah ta' osa, pesantren ta' ollè. Nèka. Dhâddhi mon nèka ngangghuy dalil Islam kèya. Kanjeng Nabi ta' toman majâgâ'ân pondhuk, Kanjeng Nabi ta' andi' yayasan, Kanjeng Nabi ta' toman majâgâ'ân madrasah, Kanjeng Nabi ta' toman madâ parayaan Maulid, ta' toman mabâdâ parayaan Isra Mi'raj. Akhirnya, ketika ka'dinto sobung madrasah, sobung pesantren, sobung perayaan-perayaan hari besar Islam, sobung, akhirnya umat jauh dari ulama. Dengan mudahnya ketika umat la jauh dari ulama, begitu mudahnya mereka orang-orang kafir mempengaruhi umat Islam karena imanna ampon lemah. Lah nèka para rabu, mèlana ta' kalèro ketika pangamat ka'dinto madhâbu, selama neng è Madhurâ, selama neng è Sumenep, Karanganyar dan sekitarnya, Mekkasèn, Sampang, Bhângkalan, ka'dinto masih semarak perayaan hari-hari besar Islam seperti ini, insya Allah ila yaumil qiyamah, Islam akan tetap terus jaya di Indonesia. Islam akan tetap terus jaya bâdâ neng Sumenep. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Dhâddhi, kalakowan kaulâ ajunan malem mangkèn ka'dinto bânnè kalakowan nè'-kènè'. Ka'dinto dalam rangka mempertahankan, dalam rangka mèkkèr sesuatu yang teramat besar. Napa sè èpèkkèr? Nasib èngghi kaulâ ajunan panèka mèkkèr nasib Islam mangkèn nèka para rabu. Bânnè ghun dalam ka'dinto palèng èkasennengngè bi' Kanjeng Nabi Muhammad. Mon bâdâ ommatta lebur nerrossaghi parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sapa-sapa orèng sè lebur dhi'-ngodhi'in tang sunnah, lebur nerrossaghi tang parjuwangan, jârèya orèng sè cinta ka sèngko'. Sapa sè cinta ka sèngko', ghu'-lagghu' abhâreng bi' sèngko' è neng sowarghâna Allah. Amin. Amin, Allahumma. Mangkèn para rabu, ya Allah, kalabân bâdâna, ponapa, televisi, lambâ' mon ghi' tadâ' TV, marè maghrib, congo' po-seppona nè. Marè maghrib, mon ta' dâlâ Isya ta' toron. Napa sè ètegghu' tasbih? Saamponna HP maso', TV maso', marè maghrib bânnè negghu' tasbih, rebbhu'ân remot so kompoyya. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mereka masuk dari semua sektor, industri hiburan, industri elektronik, èpaso'è kabbhi bi' rèng kafir nèka. Ya Allah, lambâ' mon ghi' tadâ' HP para rabu. Bâgiyân po-seppona nèka mon terro ngatèla arèng binè' abângkang, usa nyarè somor sè tadâ' dengan-dengnga. Ngètek neng è but-ombut è pèngghir songay. Èngghi napa èngghi? Mon mangkèn ta' osa. Èngghi. Cokop mokka' HP. Kan sapanèka, Pak, mon lambâ', Pak, sampèyan? Oh, èngghi, pengalaman berarti nèka. Mangkèn cokop mokka' HP, paddhâng kabbhi. Èngghi napa èngghi? Insyaallah, mandhâr padâ'â salamet. Kaènto dâri sektor industri hiburan, mereka nèka para rabu, semua dipasukin. Alam bawah sadar umat Islam ka'dinto dâ' remma sè èpangaru'na. Maso' neng industri hiburan, congo' lambâ'. Nih, masih segar dalam ingatan kaulâ ajunan ketika bâdâ sala sèttong televisi swasta neng è Jakarta, bâdâ acara nèka mengadakan ajang pencarian bakat. Kemudian bâdâ salah satu putra Madura dâri Sumenep lolos. Pasèra? Irwan. Gridhu sa-Madhurâ, Sumenep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan, pas muncul salam sèttong dârâ. Mon è capo' Madhurâ muncul para rabu. Ya Allah, Indosiar nèka prèi ta' rempa', tarètan. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana rèng Madhurâ nè dhâddhi target. Kaulâ mèkkèr, ma' pas Madhurâ sè dhâddhi kunci. Madhurâ nèka maddhuna naghârâ. Madhurâ nèka maddhuna naghârâ. Èngghi. Kaulâ mèkkèr, ma' pas Madhurâ. Karena rèng Madhurâ nèka ma' kamma kottha bâdâ. Ka Sorbhâjâ dhâddhi sasar lowa', ka Jakarta dhâddhi sè pasar Tanah Abang. Mangkèn è capo' rèng Sumenep, è ma' kamma adhâ-adhâbân bâdâ toko Madhurâ 24. Rèng Madhurâ kabbhi, rèng Sumenep bânnya'. È Kalimantan, aw, sampè' bâdâ kasus Sampit karo marghâna orèng Madhurâ. Sampè' nèka para rabu ka Malaysia, orèng Madhurâ nèka prèi ta' majâgâ kalèbunan neng Malaysia. Kan bâdâ carètana rèng Madhurâ nèka, nelayan Madhurâ nèka talèmpas ka naghârâ Malaysia nèka, pas ètangkep bi' polis Malaysia. "Tuan melanggar batas-batas negara, maka tuan kami tangkap karena tuan telah mencuri ikan negara kami." Dâ' remma jâwâbhâna taba' ka rèng Madhurâ, "Bu, Abbu, saya ke sini bukan mau mencuri ikan Malaysia. Saya ke sini mengejar ikan Madura lari ke sini." Nèka kecca'an rèng Madhurâ para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpèkkèr bi' kaulâ. Nah, mangkana kaulâ bi' panjhennengngan para rabu torè, kita saling paèmot. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Lambâ' ghi' Irwan nèka muncul, ya Allah, ya Karim, sèrè sè ta' lebur ka Irwan. Ta' èngghi? Wuh, lebur kabbhi, molaè dâri sè ngodâ sampè' sè seppo, molaè dâri sè na'-kana' sampè' sè no'-kono'. Wah, bâdâ orèng asalla istiqomah malem Jum'at ngajhi Yasin. Pol dâri sakèng sennengnga Kè Irwan, makè ngajhiyâ ghi' awasiat ghâllu ka kompoyya. "Cong." "Napa, Pa'?" "Marèn engko' ghi' ngajhiyâ, Cong. Kèng mon bâdâ Irwan kalowar kabâlâ, yâ." Diadâ' ngajhi salpa' nyaman. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Patowat sè kompoy. Irwan, Bah. Wa ilaihi turja'un. Palobâr sakalè ngadâ'. Èngghi napa èngghi? Ghi' ta' marè nèka marghâna, la, nèka la lemah pon. Kita dibuat terlena, iman kita dilemahkan secara perlahan-lahan. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Wah, mereka menciptakan lagu-lagu yang tidak mendidik. Ya Allah, kaulâ marèngès kèng mandhâr salamet ana' poto dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Nè bâdâ lagu sè cè' ta' lebur, bânnè ghun sapètong toron, saron-toron mandhâr salamet ana' poto kaulâ ajunan sadhâjâ. Terro onènga sampèyan. Terro onènga laguna sampèyan. Cinta Satu Malam. Lè palobâr samalem. Ghun gara-gara kennalan neng è medsos, akhirnya ngajhâk ketemuan, dhing la ketemuan, terjadilah tabrakan. Samalem lobâr, ka laguna padâ tadâ' apa. Dhing la ècapo' satu malam, panèka bhunga ta' bhunga? Pakajâ bhunga ta' bhunga? Bhunga malembung è tengnga. Èngghi napa èngghi? Dhing la bhunga, sossa ta' sossa? Ya Allah, bah, kalowar laguna, "Ku hamil duluan, baru 3 bulan," èko. Ngandung kadâ' èkabâlâ ka orèng, mandhâr padâ'â salamet. Dhing la ngandung kadâ', rèng towana todus ta' todus? Ghuruna sossa ta' sossa? Kalèbunna ruwet ta' ruwet? Ruwet, èparuwet kabbhi. Can kalèbunna, sapa rè kana' sè aperrèyan rè? Mara sarè, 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 sarè. Selidik punya selidik, akhirnya ollèna kennalan neng è medsos. Èselidiki, selidiki, teppa' ka akun palsu, makè alamat, teppa' ka alamat, akhirnya kalowar Ayu Ting Ting pasal anyanyi. Anyanyi napa? Alamat, ke mana, di mana, ke mana? Ku harus mencari ke mana. Dhu, èsarèya dâ' emma mon la èlang. Posang ta' posang? Akhèrra sare-sare ta' ghellem ètemmo cita-cita, ta' kalowar kèya pas nyanyi. Sakitnya tuh di sini. La nyo'-nyo' ka kabbhi. Èngghi napa èngghi? Mereka maso' polè neng industri, bânnè ghun karo industri hiburan. Maso' neng sektor ekonomi. Dâ' remma rèng Islam nèka ekonomina sè budhuwâ. Dâ' remma rèng Islam nèka ekonomina nèka sè ta' teppa'a akad jual bellina. Dâ' remma rèng Islam sè ngakana bhârâng riba. Karna perilakuna manossa ka'dinto akan ditentukan oleh pola makanna manossa ka'dinto. Semakin banyak ngakan bhârâng haram, maka semakin tipis keimanan orèng panèka. Nèka, aklul haram usatul jawarih aba amla. Orèng nèka mon adhâ'âr bhârâng haram, endâ'â ta' endâ'â akan lahir perilaku kajhubâ'ân dâri anggota bhâdhânna. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Maso' neng sektor politik. Nèka para rabu mengatasnamakan demokrasi, akhèrra Indonesia èpasibuk bi' lako pèlèyan sè ta' ambu sakalè. Marè pilkades, pilbup, marè pilbup, pilgub, marè pilgub, pileg, marè pileg, dheng-dheng. Èngghi napa èngghi? Akhèrra terjadilah perpecahan. Kèyaè ta' akor, manto-mattowa ta' nyapa, satatangghâ'ân tadâ' jhung entaran, jhân rèng kafir. Rèng Madhurâ ta' osa ajhâk perrang, apa? La aperrang dhibi' satarètanan, akopa' orèng kafir. Nah, mangkana para rabu sakejjhâ' aghi' ghulâ bi' sampèyan akan menghadapi gawè besar, pilbup nèka, pilgub. Torè, kita sebagai umat Islam harus berkomitmen. Oke, kalau memang ka'dinto konsekuensi kita sebagai warga bangsa harus berpolitik, ngèrèng kita berpolitik secara dewasa. Jangan korbankan nilai-nilai persatuan dan kesatuan. Umat Islam harus tetap bersatu, jangan korbankan kaangghuy kepentingan politik sesaat ka'dinto. Setuju? Allahumma shalli ala Muhammad. Torè kodhu patang akor. Èngghi politik panèka marè-marè. Torè mon sè amoso panèka kadhâng sampè' 7 taon. Torè jhâ' pakala padâ bân na'-kana'. Na'-kana' nèka atokar ghu-lagghu rè'-narè' amaèn lèker polè. Sè no'-kono' atokar sakejjhâ' para rabu 7 taon ta' nyapa. Berarti kan sara'an so na'-kana'. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Torè demi kemajuan Islam ka'dinto, kaulâ ajunan, bahkan èdhâbuwâghi para rabu, ghulâ mon sareng panjhennengngan panèka ta' akor, nèka akan banyak bencana yang akan diturunkan bi' Ghustè Allah. Bânnè kèng ko' nakowa. Anapa lambâ'? Anapa lambâ' nèka ma' ta' patè bencana? Mon mangkèn panèka belum kering air mata kita menangisi satu bencana. La dâteng bencana polè, belum kering air mata kita menangisi tanah longsor, dâteng gunung meletus, banjir bandang, pesawat jatuh, terros bencana-bencana ka'dinto terros bertubi-tubi, sambung-menyambung. Lah nèka sakejjhâ' aghi' bâdâ kabhâr dâri BMKG nyang bhâkal bâdâ megathrust, mandhâr salamet, dâ. Èngghi, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Lah nèka, anapa mon lambâ' ma' ta' patè kerrep aghâ' panèka ma' samangkèn panèka ma' jhân kerrep bencana. Padahal mon ngabâssaghi gerakan kebaikan-kebaikan, pangajiân ta' ambu sakalè sèyang arè sèyang malem, majelis-majelis dzikir, majelis sholawat bermunculan bak musim, bak jamur di musim penghujan. Èngghi napa èngghi? Ma' pas manossa nèka ghâ'-aghâ'ân panèka bânnè atamba saè. Ada apa panèka? Kaulâ paènga' dâlem sèttong hadis panèka, para rabu, è dâlem hadis qudsi Allah Ta'ala adhâbu. Torè nèka jâgâ nèka, nèka jâgâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Ghustè Allah, "Inni la ahimmu bi ahlil ardi adzaban." Sèngko' rèya kèr-pèkkèran ketika sèngko' akan menurunkan sèttong bencana atas sèttong penduduk negeri, kampong, dhisa. Ponapa sè dhâddhi pertimbanganna Allah ketika Allah akan menurunkan bencana? Bâdâ tello' golongan nè. Mon sè tello' nèka ghi' pagghun bânnya', maka bencana tidak akan pernah diturunkan di tempat itu. Èkabâlâ. Tong. Napa sè èolatè Allah kaadâ' ketika ompamana neng Karanganyar èberri'ana bencana bi' Ghustè Allah? Sabellun bencana èpatoron bi' Allah èolatè kaadâ'. Ponapa sè èolatè kaadâ' bi' Ghustè Allah? "Idza nadhartu ila ummari buyuti," mon ghi' bânnya' orèng sè memakmurkan masjid. Nah, nèka para rabu. Mon masjidda ghi' makmur, solat berjamaahna ghi' bânnya', mangkèn nèka bânnya' orèng lebur ghuna bangon masjid, tapè ta' lebur memakmurkan masjid. Masjid jhung theng-ghânthengan, jhung wa'-mewa'an, tapè èssèna kosong. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bânnya' masjid sala okoran. Onèng masjid sala okoran? Èngghi, lebur panèka 15 meter ka budi, kèng sapa sèsè ghun duwâ'ân nyadâ', kan sala okoran berarti. Nèka to, bâdâ kadhâng masjid three in one. Onèng masjid three in one? Sè adzan, sè akamat, sè ngimamin rèng sorang. Ya Allah, kadhâng sobbhuna panèka èpasra'aghi ka radio. Èngghi napa èngghi? La, mon la masjid, kondisi masjid neng Karanganyar nèka la ampon laghâ' panèka, kaulâ ta' onèng sè matora. Tunggu saja tanggal mainnya. Mandhâr padâ'â salamet. Iyâ, mon terro salamet apa makmur masjid? Salat berjamaah. Nèka para rabu, pakompak, lakè' binè'. Panèka pakompak, mon sè binè', pakompak, dukung sè lakè' na'-ana'. Makè ghi' na'-kana', entar ka masjid aghâjâ' padâ, sè penting pernah, Mas. Èngghi napa èngghi? Èngghi, tèmbhâng ta' maèn ka masjid sakalè. Mandhâr padâ'â salamet. Ya Allah, kita makmurkan masjid sesuaiaghi kalabân kapasitas masing-masing. Sè andi' èlmo, dhâddhi imam. Sè ta' andi', dinah ta' osa nyol-manganyol. Dhâddhi makmum. Èngghi napa èngghi? Èngghi ta' osa bu'-rebbu'ân, pengimaman nèka sèttong, jhâ' bu'-karebbu'. Sè penting padâ pakompak. Imam penting, makmum juga penting. Imam penting, makmum juga, apalah artinya seorang imam mon tadâ' makmumma? Dhu bhâi koca' imam mon tadâ' makmumma. Èngghi. Sandi' mon bânnè kapasitas pas èlakonè, budhu para rabu makè niyatta bhâghus. Makè niyatta bhâghus, mon ta' andi' modal pengetahuan sè mapan, budhu. Nèka. Tako' bâdâ bi' carètana santrè ka' ro molaè dhi pondhuk. Ta' biyasa ngimamin karena dâpa' ka parompo'an. Panèka aberjemaah ka masjid. Kebetulan imam masih biyasa ngimamin songkan. Pabi' jemaah la arè. Arè santrè pondhuk rè ghi' buru molè. Mayu pangimamin. Panèka ta' biyasa. Orèng nèka mon ta' biyasa makè la tao kadhâng kako. Èngghi napa èngghi? Wah, akhèrra kala paksaan ngimami, tarètan. Nyaman dhi adâ' maca Fatihah, marè maca Fatihah, pas maca surat Al-Kafirun. Dâ' remma karo, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Alèng-lèng, ta' ghellem tatemmo solakum dinukum. Santrè ghânèka kècca' tako' èghighiri, engko' ta' paha tolè ka budi. Jhâ' rèng-orèng la ta' endâ' ghi' èpaksa èko. Nang-mennanga santrè nèka. Èngghi. Dhâddhi makè andi' niyat bhâghus, mon ta' èbhârengngin kalabân kamampuan sè mapan, nèka budhu para rabu. Dhâddhi sè mampu andi' èlmo dhâddhi imam, ta' mampu dhâddhi makmum. Nyaman sowarana adzan, ta' nyaman ngala' posapoan padâ. Asapowan neng masjid, padâ nèka ikut memakmurkan masjid. Bahkan sèttong kotoran neng masjid yang kita ambil, ka'dinto bisa èghâbây mas kabin kaangghuy sèttong bidadari kella' neng sowarghâ. Sèttong kotoran. Bâdâ sampè' masjid, pondhut niyat ngormat aberse'en masjid. Nèka ollè sèttong, nèka kennèng ghâbây mas kabin kaangghuy bidadari lagghu' sèttong bidadari neng sowarghâ. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Oh, dhân kaulâ mon soro ikut aktif rè-bân arè ka masjid ta' bisa, Kèyaè. Karena dhân kaulâ pekerjaan nèka è luar dhisa, luar kota, dhân kaulâ bisnis. Oh, kèng kaulâ pagghun andi' niyat kaangghuy ikut andil memakmurkan masjid è ka'dinto. Dhân kaulâ èniyataghinah hasèl usaha dhân kaulâ 10% kaangghuy kepentingan masjid, listrik kaulâ sè nangghunga, pembiayaan kebersihan dhân kaulâ sè nangghunga. Nèka padâ ikut andil memakmurkan. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, bâ'-tambâ'ân bencana nèka para rabu, adalah orang-orang yang memakmurkan masjid. Dhâddhi, mon sampèyan andi' tatangghâ serghep ka masjid, jhâ' ro-aro, jhâ' ro-aro. Jhâ' rèng kadhâng gangguwân bibir ghulâ bi' sampèyan, mon bâdâ orèng ka masjid, la nganthang ka masjid la, palèng la abu kobhurân rowa. Padahal kita nèka kadhâng-kadhâng Allah selamatkan dari bencana marghâna orèng-orèng sè istiqomah ka masjid panèka. Allah ta' matoron bencana marghâna Allah ghi' atolè, ghi' ngolatè ka orèng-orèng sè istiqomah neng masjid. Maka tot-patodhâ ghulâ bi' panjhennengngan berterima kasih kepada orang-orang yang istiqomah di masjid. Jhâ' kadhâng-kadhâng èco-koco. Mon bâdâ na'-kana' dât-ngodâdhân na' pernah è masjid, pas èco-koco. Èngghi napa èngghi? La para' matèya ro la, mon entar ka masjid èkowa. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer dua, nèka sè kelompok sè nomer dua yang Allah jadikan pertimbangan ketika Allah akan menurunkan bencana. Wal mustaghfirina fil ashar. Ketika masih banyak orang yang bangun di waktu sahur, bertobat kepada Allah. Ketika ghi' bânnya' orèng sè jâgâ malem atobhât ka Ghustè Allah. Mangkèn napa tadâ' orèng jâgâ malem? Bânnya', makè dât-ngodâdhân bânnya' sè jâgâ malem kèng bânnè atobhât, amaèna game, amaèna slot. Ta' tarèn samalem bânnè kèng awirid, ini yang akan mengundang bencana. Yang bisa menolak bencana yang mana? Orang-orang yang bangun di waktu sahur, yang beristighfar kepada Allah. Anapa lambâ' ma' rang-rang bencana? Orèng lambâ' ghi' bânnya' sè jâgâ malem atobhât, atahajjud. Kan ghi' bânnya' lambâ' tahajjud, tahajjud, tahajjud. Èngghi napa èngghi? Mangkèn è kanto ghi' bâdâ. Alhamdulillah. Orèng lambâ' nèka para anu kan mangkana wah lambâ' nèka bânnya' rèng dhâddhi bhuju'. Onèng bhuju'. Bhuju' nèka anapa ma' èkoca' bhuju'? Polana sabellunna sebbu laju toju'. Èngghi, mon mangkèn sè bânnya' busar, sabellunna sebbu la dâpa' ka pasar. Anapa lambâ' orèng ma' bisa jâgâ tengnga malem? Orèng lambâ' nèka tadâ' listrik, tadâ' TV, dhâddhi marè abhâjâng Isya karo petteng jhâlèmotan, dhâddhi rèng lambâ' ongghâ ka attas kasor, ongghâ ka attas lènjhâk nèka, dhâddhi ghi' bâri' la asarèn. Mangkana rèng lambâ' nèka bâk bânnya' ana'na polana bâk abit odi' neng attas lènjhâk nèka. La tadâ' in-maènan polè, ghun panèka sè èomek tambu sakalè. Karna sarèna ghi' bâri' rèng lambâ' nèka, tengnga malem jâgâ. Adhu, mon mangkèn ècapo' TV, Dangdut Academy, molaè ghi' ta' maghrib, lobâr kol 1. Mungkin kol 1 ghi' buru tèdung, ma' jâgâ tengnga malem, sobbhu najar kalacèr. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mandhâr padâ salamet sadhâjâ. Dhâddhi, mon bâdâ neng è Karanganyar nèka ghi' bânnya' sè lebur beristighfar, nèka para rabu, fa insyaallah bhâlâi ka'dinto ta' bhâkal èpatoron bi' Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Mèla dhâri ka'dinto, ngèrèng kaulâ ajunan, patang paèmot sabhâlâ'ân satarètanan, sana' potowan, è dhâlem zaman sè ampon kadhi samangkèn sobung laèn. Ketika kalakowan-kalakowan dhusana kaulâ ajunan ka'dinto sengaja, ta' sengaja, ampon begitu mudahnya kaulâ ajunan melakukan dosa, sobung polè, sakabbhiyânna panyakèt ka'dinto bâdâ obhâddhâ. Mon panyakèt dhusa ka'dinto obhâddhâ tadâ' polè. Astaghfirullah. Torè, Dra. Cora' la katondu kabbhi nèka. Areng-sareng, areng-sareng niat atobhât ka Ghustè Allah. Torè, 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 torè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ request lagu istighfar nèka. Sama vokalis nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman, zidna ilman nafi'a, wa waffiqna amalan shaliha. dhusana sè hadir è majelis ka'dinto. Sè rajâ sè kènè', sè paddhâng bân sè ta' paddhâng, sè sengaja bân sè ta' sengaja. Karna abdhi dhâlem sadhâjâ bhâkal calaka', ya Allah, manabi ta' kèngèng pangaporana ajunan. Kalabân kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi Muhammad, sadhâjâ sè hadir, ya Allah. Sapora'aghi sadhâjâ, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidna ilman, zidna wa waffiqna amalan shalihan, amalan maqbula. Rabbi, nyo'on sapora'aghi dhusa, ngalakone ibadah bulâ sengka. Rabbi, samangkèn kaulâ aromasa tubu dhâri ajunan sè kobâsa. Kaulâ kalakowan dhusa jân mursal, entar Jum'atan amorop sandal. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Ya Allah, ya Rabb. Sapora'aghi sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ ampon ngorbhânaghi sadhâjâna dhemmi na' potona, ya Rabb. Pamolja'aghi, kabellâsi sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem, ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ ghi' èpalanjhângnga patobhâdhân. Ta' ècabudhâ nyabâ kaulâ ajunan sadhâjâ kacuali è dhâlem kabâdâ'ânna tobhât. Tadâ' manossa sè ta' andi' dhusa. Èngghi napa èngghi? Èngghi, bâdâ orèng Karanganyar sè ta' andi' dhusa? Bâdâ sadhâjâ sè hadir panèka sè ta' andi' dhusa? Sobung. Andi' dhusa kabbhi, ta' èngghi? Sè rajâ, sè kènè' padâ andi'. Èngghi, makè sè neggu' mik nèka padâ, padâ. Adâ' kèng polana ta' èkaonèngè. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ'â kèngènga saporana, Ghustè. Amin, Allahumma. Pon, kelompok sè nomer tello'. Ini yang Allah akan menjadikan pertimbangan ketika Allah akan menurunkan bencana. Pasèra? "Wal mutahabbina fiyya." Ketika masih banyak orang-orang yang saling mencintai karena Allah, rukun karena Allah, akor karena Allah, bânnè kèng akor karena kalambhina padâ, bânnè kèng akor karena bhenderana padâ, bânnè kèng akor polana pèlèna padâ, akor murni kèng karena Ghustè. Mangkèn nèka sè bânnya' ghun akor polana ketika kalambhina padâ buru akor. Mon bhenderana padâ, akor. Mon laèn bhendera, laisa minna, pas bânnè tang golongan, èkowa. Èngghi napa èngghi? Padahal sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad. Kita ka'dinto para rabu diikat oleh tali persaudaraan, kalabân ikatan sè sangat kuat. Napa? La ilaha illallah Muhammadur. Padâ tarètan, padâ Islamma, torè jhâ' aso-mosowan, ghun kèng gara-gara, ghun kèng karna gara-gara ta' padâ pèlèyan politik, laèn organisasi, jhâlâ ta' akor. Ini yang akan mengundang bencana dari Ghustè Allah. Mandhâr padâ'â salamet sadhâjâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi Karanganyar panèka, ke depan panèka salamet ta' salameddhâ dhâri bencana, ghi' napa can rèng Karanganyar. Èpadâtengnga napa bhunten, napa ca'na rèng Karanganyar. Mon rèng Karanganyar lebur aso-mosowan, lebur ta' akor, berarti kèng lakar menginginkan bencana itu diturunkan. Mandhâr padâ salamet. Orèng mon akor nèka sala lebur, makè kennengngan la'-sella' bisa jembhâr. Èngghi napa èngghi? Èngghi, mon akor satarètanan sabellâ tatangghâna akor, jembhâr ta' jembhâr? Kèng mon ta' akor, sella' ta' sella'? Ta' sella'. Padâ mantan anyar, mon ta' akor, para rabu makè lèncèk kalèbâr 5 meter, mon ta' akor, ngalto' sè lakè' dhi ta' lèncèkka. Anapa? Karena ta' akor. Mon akor, pacopè'è lèncèkka lèbâr. Anapa sabâb? Orèng nèka mon akor, ngennèng amusyawarah. Èngghi. Ngoca', "Dâ' remma rèya, Lè', engko' mon neng dierèng arèya ghâgghâr, èngghi kadhi ponapa sè saè, Ka'? Mon ta' buso' dierèng torè neng ka di attas," èko. Iyâ, kèng jhâ' bit-abit tapegghâ, Ka', èko. Pa' kèng lesso tang-ghentangan torè ju'-toju', toju' lesso torè manjheng. Kamarra pè'-copè' karena akor ngennèng alat silat. Kèng mon ta' akor, can palèbâri kamarra. Sella' ta' sella'? Dhâddhi, torè. Bân Kanjeng Nabi nèka seddhi mon bâdâ ommaddhâ ta' akor, seddhi mon bâdâ ommaddhâ aso-mosowan, padâ Islam amoso. Kadhi ponapa? Èngghi mangkèn, ya Allah, ka'dinto bâgiyân dâri propagandana orèng-orèng non-muslim, kita jangan terpancing. Ka'dinto lakar sengaja orèng muslim, orèng non-muslim ka'dinto untuk menghancurkan Islam ka'dinto kalabân cara nèka cèpon, nèka bocoran dâri orientalis. Bâdâ tello' yang akan dihancurkan nèka. "Idza aradta an tahdima hadaratan bi tsalati wasail," mon bâ'na terro maancor sèttong peradaban, tello' rè ancor, bhâkal ancor peradaban jârèya. Nomer sèttong, hadmul usrah, hancurkan keluarga orang Islam. Dengan cara apa? Hilangkan rasa bangga bagi ibu-ibu rumah tangga. Sebagai ibu rumah tangga, mon embu' nèka la ta' bangga dhâddhi ibu rumah tangga, maka generasi selanjutnya ka'dinto akan kalèlèran. Nah, nèka, mangkana embu' nèka sè èserrang kaadâ', dâ' rembu' embu' nèka sè lalai adidik na' potona. Pamapanèn eppa' mon embu' salbut, ana'na pagghun salbut. Sè nomer duwâ', nèka sè bhâkal èserrang napa? Hadmut ta'lim, hancurkan pendidikan. Kalabân cara ponapa? Hilangkan rasa hormat dari seorang murid kepada guru, dari santrè ka kiyaèna, dâ' remma sè ta' ngormadhâ, mon la ta' ngormat pendidikan gagal. Papènterrèn seorang murid, mon la tadâ' rasa hormat ka guruna, ta' barokah. Èlmona ta' bhâkal nyambi abâ'na ka dâlem yang lebih baik è dâlem ajhâlannaghi odi'. Ma' polè mateppa'a orèng, mateppa'a bân dhibi' ta' kèra bisa mon èlmo nèka ta' barokah. Sè nomer tello', isqatul qudwah. La mangkèn parappa'na dhâddhiyâ dina nèka. Jatuhkan panutan-panutan Islam. Karena panutan Islam nèka ulama, kiyaè, habaib. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mangkèn dâ' remma panutan nèka sè ta' èkaparcajâ bi' ommat, lemparkan tuduhan-tuduhan palsu, sehingga umat sudah tidak percaya lagi sama kiai, sehingga umat sudah tidak percaya lagi sama habaib. Kalau umat sudah tidak percaya sama kiainya, kalau umat sudah tidak percaya kepada para habaib, la padâ ta' nèng toro' satèya makè kiyaèna, padâ atokar padâ kiyaèna. Akhirnya umat aghâbây jhâlân odi' dhibi', ngangghuy cara odi' dhibi'. Di situlah nanti mereka akan maso' para rabu. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan, torè, jangan terpancing. Tinggal, mon bânnè ahlina, ta' osa akomentar. Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Ma'lè padâ salamet, ma'lè padâ lambâ' tadâ' napa. Kè mangkèn lakar nèka grand design globalis yang memang ingin menghancurkan Islam. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' terpancing. Kaulâ molaè tanya'aghi, "Dâ' remma tentang kaulâ?" Kaulâ ta' tao. Dina kaulâ maca tahlil bhâi, kaulâ pangajhiânna. Nah, kaènto la ampon la bâdâ yang berkompeten. Dhâddhi kaulâ jhâ' mangkèn neng è rung-bârung kopi, ta' tao nasab, la acaca nasab. Èngghi napa èngghi? Neng è ghir-pèngghir lorong la acaca nasab kabbhi, la salbut kabbhi. Torè kaulâ ajunan, torè jâgâ kerukunan umat Islam nèka. Dâ' remma kaulâ ajunan ma'lè pagghun kompak, rukun, akor. Amin, Allahumma. Ya, parlo kita hormat, ya hormat panèka. Bânnè ghun karo habaib malolo sè kodhu èhormat, makè kiyaè padâ kodhu èhormat, rèng seppo padâ kodhu èhormat, makè rèng tanè kodhu èhormat. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, tello' nèka. Nèka para nomor sèttong, nèka tambâ'ân bencana orèng-orèng sè mamakmurkan masjid. Nomor dua, orèng-orèng sè bangun tengah malem atobhât ka Ghustè Allah. Sè nomor tello', èngghi panèka orèng-orèng sè rukun karna Allah. Mon tello' nèka ghi' bânnya' neng è daerah panèka, neng è kampong nèka, neng è dhisa nèka, dâ' remma dhâbuna Allah, "La saraftu adzabi anhum," maka Aku gagalkan bencana akan Aku turunkan di tempat itu, akan Aku pindah neng è tempat laèn. Nah, nèka para rabu, èng mandhâr-mandhâr ta' èyallèya ka Blumbungan. Oh, neng Blumbungan roma ghulâ, pokok la allè ka tengnga laèn, iyâ la ta' onèng ka mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Bân kaulâ ajunan moghâ-moghâ èdhâddhiyâghi orèng-orèng sè husnul khatimah. Sebesar apapun dosa-dosa kaulâ ajunan, moghâ-moghâ ngaollèya syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Kalabân areng-sareng malem mangkèn kita angabhunga atas lahirra Kanjeng Nabi, kaulâ ajunan ècatet sebagai orèng-orèng sè cinta ka Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ ajunan èdhâddhiyâghi orèng-orèng sè husnul khatimah. Amin, Allahumma. Moghâ sadhâjâ musibah, moghâ dhâddhiyâ tebbhusan, moghâ sadhâjâ musibah, moghâ dhâddhiyâ tebbhusan. Dhâri dhusa sè kalèbât, dhâri dhusa sè kalèbât bân sè ghi' bhâkal dhâtengnga, bân sè ghi' bhâkal dhâtengnga. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi taubah wal qabul, ya Allah, bi taubah wal qabul. Ibadah cè' sengkana, sadheng dhusa cè' rajâna. Ibadah cè' sengkana, sadheng dhusa cè' rajâna. Sèyang malem tadâ' ambuna, sèyang malem tadâ' ambuna. Ya Allah, pangaporana, ya Allah, pangaporana. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi taubah wal qabul. Ya Allah, bi taubah wal qabul. Ya Allah, namong dâ' ajunan kaulâ nyo'on partolongan. Ya Allah, namong dâ' ajunan kaulâ nyo'on partolongan. Sajân kowat Islam iman. Amin. Sajân kowat Islam iman. Matè ngibâ kasennengngan, matè ngibâ kabhunga'an. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, biha, ya Allah, biha. Ya Allah, bi taubah wal qabul. Ya Allah, bi taubah wal qabul. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, angka' astana sadhâjâ ngèrèng adu'a areng-sareng, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghautha, ya Ghautha, ya Ghautha, ya Akramal Akramin, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Abdhi dhâlem sadhâjâ akompol neng è majlis ka'dinto, ya Allah, karna niyat ngagungngaghi kabulâna ajunan, nabina ajunan, rasul ajunan sè palèng ajunan cintaèn. Ya Allah, kalabân kamoljâ'ânna bân pangkaddhâ mo'jizadda Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad, kalabân kamoljâ'ânna pangkaddhâ mo'jizadda para nabi sareng para rasul, kalabân kamoljâ'ânna pangkaddhâ karomana para wali-walina ajunan, ya Allah, kalabân kamoljâ'ânna barokana para ghuru sareng sadhâjâ bângaseppo, kalabân kamoljâ'ânna majlis maulid ka'dinto, ya Allah, abdhi dhâlem ngemmèsè, ya Allah, sadhâjâ sè hadir, sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona, bân orèng-orèng sè ikut andil mensukseskan acara ka'dinto, baik sè abhânto aropa tanaga, du'a, arta, bân laèn-laènnèpon, ya Allah. Sadhâjâ pamoljâ'aghi, ya Allah, kalabân kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, hiyasè kalabân akhlakul karimah, parèngè rejhekkè na' poto saleh salehah, parèngè rejhekkè sè ghâmpang, sè bânnya', sè halal, sè barokah, kaangghuy kasampornaan è dhâlem ibadana, ya Allah. Sadhâjâ pateka hajat ka Mekkah bân Madinah, ibadah hajji bân umrah, tor acabis dâ' ka astana Rasulullah. Ya Allah, ajunan Maha Kobâsa, ajunan Maha Segala-galanya. Namong dâ' ka ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ ngemmès, ya Allah. Namong dâ' ka ajunan abdhi dhâlem sadhâjâ nyo'on, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka bika ilaika, wa la nas'alu ahadan ghairaka, ya Rabb. Jhughânan sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusana abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Sè paddhâng, sè ta' paddhâng, sè rajâ bân sè kènè', sè sengaja bân sè ta' sengaja. Karna abdhi dhâlem sadhâjâ bhâkal calaka', ya Allah. Manabi ta' kèngèng pangaporana ajunan, namong abdhina yakin ajunan Maha Bellas tor Maha Pangapora. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jhughânan sapora'aghi sadhâjâ orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Bân bângaseppona abdhi dhâlem sadhâjâ, saè bângaseppo dhâri rèng seppo lakè', jhughânan bângaseppo dhâri orèng seppo binè'. Abdhi dhâlem sadhâjâ ta' bisa malès jasa-jasana rèng seppo duwâ', ya Allah. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ ampon ngorbhânnaghi sadhâjâna dhemmi na' potona, molaè dhâri dhâlem kandhungan sampè' ngalahèrraghi. Molaè dhâri ghi' kènè' abdhi dhâlem sadhâjâ èladhinè, èdulâng, èkèlaèn tanpa pamrih rèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah. Abdhi dhâlem sadhâjâ segghudhân masossa ètèmbhâng mabhunga. Padahal orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ kadhâng rèla ta' arèn-sarèn lem-samalem, asalkan bisa ngatèla' na' potona ngèddhâ, ya Allah. Kadhâng rèla ta' adhâ'âr, rèla lapar, asalkan bisa ngatèla' na' potona kennyang, ya Allah. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ kadhâng rèla odi' nyangsara, asalkan bisa ngatèla' na' potona odi' samporna. Abdhi dhâlem sadhâjâ ta' bisa malès jasa-jasana. Andai kata pon andi'â dhunnya sabâbâna langngè', kolè', dhâghing ka'dinto èsèksèka, èjhuwâlâ kaangghuy malès jasana rèng seppo duwâ', ta' mendhâng, ya Allah. Namong abdhina nyo'ona tarèma'aghi du'a ka'dinto, ya Allah, sabagai bentuk pangabhâktèna abdhi dhâlem sadhâjâ sabagai na' poto dâ' ka rèng seppo duwâ'. Sadhâjâ sè ghi' bâdâ omor kabellâsè, ya Allah. Pamolja'aghi, ya Allah. Parèngè barokah omor, kasèhadhân sè samporna è dhâlem kato'atan dâ' ka ajunan, jhâ' cabut nyabâna, ya Allah. Kacuali ampon èpapaddhâng kennengnganna è sowarghâna ajunan, ya Allah. Jhâ' cabut nyabâna rèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ kacuali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Sè ampon bâdâ neng è alam kobhur, pajembhâr, ya Allah, kobhurrâ, patèra' kobhurrâ, padhâddhiyaghi kobhurrâ bun-kebbhunan dhâri bun-kebbhunan sowarghâ, papolong arwana kalabân arwana orèng-orèng sè ampon èparèngè nè'mat sareng ajunan, minal anbiya wal mursalin wasyuhada wal ulama wassiddiqin, saèngghâ teptep aghili barokana dâ' sadhâjâ kaluwargana bân poto-potona sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya, ya Rabb. Padhâddhiyaghi na' poto generasi sè saleh bân salehah, jhekjhek è dhâlem aghâma, al-qaim bi huquqillah wa bi huquqi ibadillah. Bân abdhi dhâlem ngemmèsè, ya Rabb. Sadhâjâ ghuru-ghuru abdhi dhâlem, ya Allah, sè ampon adhidhi' abdhi dhâlem sadhâjâ bân na' poto abdhi dhâlem sadhâjâ, kennal dâ' ka Al-Qur'an, kennal dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, kennal dâ' ka ajunan, ngartè dâ' ka hokom-hokom ajunan, ya Allah. Para ghuru, para ulama, para habaib, para pejuang-pejuang Islam sè istiqomah nerrossaghi parjuwanganna Kanjeng Nabi Muhammad, sè bâdâ neng è Karanganyar, sè bâdâ neng è Sumenep, sè bâdâ è Madhurâ, sè bâdâ neng Indonesia, ya Allah. Sadhâjâ sè ghi' bâdâ omor, parèngè perlindungan, ya Allah. Barokah omor, ketabahan, kasabbhârân, kaistiqomahan. Pamolja'aghi umat Islam, ya Allah, dengan bersatunya para ulama dan para habaib. Jangan hinakan umat Islam, ya Rabb, dengan perpecahan para ulama dan para habaib. Molja'aghi umat Islam kalabân bersatunya para ulama dan para habaib. Jangan hinakan umat Islam dengan perpecahan para panutan-panutan Islam, ya Rabb. Hanya kepada Engkau kami memohon, ya Rabb. Ya Rabb, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma idfa' 'annal ghala'a wal waba'a war riba waz zina waz zalazila wal mihan wa su'al fitani ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadza khassah, an baladina hadza khassah, an baladina hadza khassah, wa an sa'iri biladil muslimina ammah. Ya Rabbal Alamin, selamatkan Indonesia, ya Allah. Selamatkan bangsa Indonesia, ya Allah. Selamatkan umat Islam, ya Allah. Lindungi kami, bangsa Indonesia, ya Allah. Jangan hancurkan umat Islam, ya Allah, dengan perpecahan dan permusuhan, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, abdhi dhâlem ngemmèsè, ya Allah. Jhâ' cabut nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ kecuali dhâlem kabâdâ'ân iman. Jhâ' cabut nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Allah, kecuali dhâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Jhâ' cabut nyabâna abdhi dhâlem sadhâjâ kecuali dhâlem bâkto sè bhâghus, tempat sè bhâghus, èsandhingin orèng-orèng sè bhâghus, bân nyambi kalimat sè palèng bhâghus, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asareng, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi dâlem kasempadhân malem mangkèn ka'dinto. Moghâ-moghâ asarengnga kalabân ridhona Allah, dhâddhi asbab hidayah, tambâna paèmotan, dhâddhi èlmo sè nafe', manfaat, barokah dâ' ka abdhina pribadi, sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Akhiran, aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.